Nɛɛrɛ kɔn diaal ciöt Kua̱r ni Yecu, ɛn däman David Kak Col kä Gambɛlɛ, ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn nööŋ kä ŋi̱i̱c juɔkä mɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Rɛy bä ŋi̱i̱cädan kɛɛliw in di̱i̱t in cɔal i̱ Man Nhial kɛnɛ Piny kiɛ Kritho kä Pilipai kɛnɛ Kolothi. Juɔk diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛmɛ ca gɔ̱r ɛ tëk kɛnɛ lia̱a̱. Tekɛ riet in tit kɔn ɛ wi̱dan min ca gɔ̱r kä Pilipai cio̱k 1 bɛ̈th in 21. Ɛn ɣöö i̱ mi tëkä bä tëk rɛy Kritho kiɛ mi li̱ewä gɔaa ni jɛn. Ruac in lat Puɔl ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kuɛ kɔn ɛ tekɛ ŋi̱i̱c juɔkä mɛn te kɔn kä cäŋ kä ŋuan min ca gɔ̱r i̱ cuɔ̱ŋ a bum rɛy matdä. Jɛn göörä mɔ dee lat kɔn. Ce̱t min ci kɔn cio̱k ŋi̱i̱cädan kɛɛliw ci kɔn rɔ liŋ te kɔn kä juɔk in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kuɛ la cäŋ in ŋuandiɛn. Ɛn palnɛ. Nɛy lo̱c ti lɔaac Kuäär Nhial kɛnɛ Piny kɛ kui̱ kɔc lɔaac min di̱i̱t. Nɛy nööŋ kä juɔk in diɔ̱ɔ̱kdiɛn cäŋ ŋuandiɛn rɛy ŋi̱i̱cä. Lɛp cär kɔk kä thiäŋ nɛy kɛ lua̱ŋ yiëëkdu min gɔaa kɛ ɣöö bɛ kɔp in luɔth jɛn rɛy lat ɛmɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Cuɔ̱ŋ a bum rɛy matdä ce̱tkɛ min ci kɔn a liŋ ni wän. Ɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa rɛy Baibol kä. Baibol guänh ti ŋuan ruacɛ kɛ mat. Mat ëë ci rɔ tuɔɔk ni kä Kuäär ni Kuoth ëë cɛ go̱o̱r i̱ bɛ gatdɛ ni Adam bɛ nyɔk mat kɛ rɔɔdɛ kɛɛl kɔrɛ mëë cɛ dueer däk piny ni ciaŋ nööŋɛ duer. Kä mat ɛ jɛ lat lät Kuothɛ go̱o̱rɛ jɛ dee nɛɛkɛ dee kɛ te rɛy mat mi cuŋ. Ɛŋɔ ɛ nyɔk rɛy ruacɛ ci kɔn mi guɔ̱ɔ̱n kuɛɛnɛ bä ci Puɔl jɛ ruacɛ lɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ. Kui̱ matkɛ. Kuɛ kɔn lɛ gɛy kɛ ɣöö dee kɔn ɛ ŋäc ɛ gɔaa i̱ ɛŋu lot ni mec ɛmɔ mɛ rom riɛt in ci Puɔl lar kä cio̱k ŋi̱i̱cä kɛɛliw min ca gɔ̱r i̱ tëk kɛnɛ lia̱a̱ kɛnɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum rɛy matdä. Yecu Kritho cɛ la̱ŋ kɛ gua̱a̱th in juak kɛ kui̱ jaaknikɛ. Cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kä min di̱i̱t in rɔmɛ mɛ lɛ cut in te la̱ŋdɛ kɛɛliw jɔɔdɛ ɣöö dee jaak dee kɛ tekɛ mat. La̱ŋ ni jɛn kɛ kui̱ matkɛ, ci la̱ŋ ni jɛn kɛ kui̱ jiaath in gɛɛr in te nhiamdɛ. La ɣɔɔ kɛn diɛɛri jɛn kɛ kui̱ kä ɣöö i̱ bɛ li̱w. Jɛn cuɛ guic ni locdiɛn gua̱a̱th kɛl kɛnɛ gua̱n kɛnɛ ciaŋ matkɛ mɛ mi tuɔɔk kamdɛ kɛnɛ gaatkɛ. Tin la kɔn ala nɛy tin li̱wɛ kɛ kui̱diɛn. Ci ruac Kuɔth ɛ gɔ̱r nɛnɛ ci Yecu la̱ŋ ɛ gua̱a̱r lɔcdɛ go̱rɛ ɣöö dee nɛy ri ka̱m wä dee kɛ wä te kɛɛl kɛ gua̱a̱th ëë ta̱thi̱n. Kɛ ɣöö bikɛ liakdä mëë ci ka̱m wä nɛ tukä rɛy nhöökädu min di̱i̱t. Lotdɛ ɛ ka̱n rɔw ni cak lotdɛ bi kɛn ɛ wä nɛn. Nɛmɛ jɛn la kɔn a kuɛn ɛ Jɔ̱ɔ̱n cɔal 2 bäth 44. Yecu cɛ la̱ŋ ɛn ɣöö dee gua̱n gaatkɛ tit. Cɛ lar ɣöö dee kɛ a kɛl ce̱tkɛ kɔn. Jɛn bä cɛ thil matkɛ cɛ jiɛɛt cɛ lat ɛn ɣöö jakɛ nɛy ti ŋuan kä thil ŋa̱th. La thil matkɛ jɛn jak nɛy ti ŋuan kä ɣöö bikɛ jiɛɛt rɛy ŋa̱th ɛmɔ ni kä rɛw rɛy pal Adɛm tɔt ɛmɛ. Yecu cɛ matdan kɛɛl kɛ jɛ kɛnɛ gua̱n lat i̱ dee ɣɔw ɛ kulɛ ŋäth ɛn ɣöö ɛ jɛn jakä mɔ. Kä dee ɣɔw ɛ ŋa̱c i̱ ɛ ji̱n jakä mɔ dee ɣɔw dee ɛ jɛ ŋäth mi cɛ gaatkɛ nɛn tekɛ rɛy matdä kɛɛl. Kä dee ɣɔw cop ni kä ɣöö bɛ ŋa̱c mi cɛ ji̱ kɔaar Yecu nɛn tekɛn kɛ mat dee ɣɔw ŋa̱c ɛ ɣöö Yecu jakä ni jɛ ɛ Kuoth in gua̱n. Ruac ɛmɛ jɛn la kɔn a kuɛn kä ruac in ci Puɔl lat kä Pilipai cio̱k 1 bɛth 47. Mi kuɛn kɔn min ca gɔ̱r kä Pilipai cio̱k 1 bɛth 47. Cɛ kɔn jiök inɛnɛ ɛn Puɔl i̱ mi la kɛɛl in göörä kärɔa ciaŋ tëëkä do̱r ro̱ŋ kɛ gɔɔy thuk ni Kritho ti gɔw. Kɛ ɣöö cäŋ wa ben ɛ bɛ yɛ ben guil kiɛ ta̱a̱ jɔ̱ɔ̱r dee jɛ liŋ ɛn ɣöö cuŋ yɛn kɛ yiëë kɛl a bum. Kä la̱tdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ car kɛl ramɔ kɛnɛ ramɔ kɛ kui̱ ŋäthä thukni ti gɔw. Nɛmɛ mat i̱ kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n cɔal 2 bɛth 7 lat Yecu ɛ lɛk kɛ thuɔ̱k kɛ ruacdɛ thuɔ̱k. Ci kɛ ruac ɛmɛ mat Puɔl cɛ ruac mi ce̱tkɛ ruac Yecu Kritho lat rɛy läŋkädɛ la dɔɔ cɛ jɛ lat. Ce̱t mi ɛn riet in lat Puɔl ɛ kä ruacdɛ min ca gɔ̱r kɛ thok ji̱ Grik. La dɔɔ ca loc i̱ ciaŋ tëëkädun ro̱ŋ kɛ gɔɔy. Nɛmɛ kɛ thok ji̱ Grik cɔalɛ politemai. Politemai kanɛ ŋa̱c bɛ nööŋ gɔaa duundɛ ɣöö ca gɔ̱r ni rɛy Sabbath school kä min ŋi̱i̱c kɔnɛ. Ɛ ɣän lotdɛ ni ɣöö nɛnɛ cieŋ ɛ ce̱tkɛ diɛɛl. Ruac kɛ kui̱ di̱i̱l ɛn ɛmɛ mɛ ca kɛ kɛ Puɔl kɛ thok ji̱ Grik. Lotdɛ ni ɣöö nɛnɛ ɛ di̱i̱l ɛn la cɔal i̱ citizenship. Di̱i̱l ɛmɛ ciɛ di̱i̱l kumɛ kä kɛl rɛy kumɛ ni puɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n ti. Ci ŋi̱i̱c Yecu wec, ci ŋi̱i̱c Yecu wi̱i̱ pa̱a̱m ɛ lat ɛ ɣööŋ ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn mɛ lot di̱i̱l in lat kɛ jɛ. Lot di̱i̱l in lat Puɔlɛ. Lat ni ɣöö ram in dɔ̱a̱n in bia di̱el ca lat ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä ŋi̱i̱c wi̱i̱ pa̱a̱m kä Mɛ̈thyu ciök 5. Ram mi bia diɛl cieŋ kuäärä, ɛ ram mi can rɛy yieekä, ɛ ram mi muɔl, ɛ ram mi näk guɔth kɛnɛ rɛw ciɛŋ cuŋni jɛ, ɛ ram mi kɔc lɔcdɛ, ɛ ram mi wic wic rɛy yieekä, ɛ ram mi gua̱n malä, ɛ ram mi la jiöm da̱a̱ ri̱i̱t mi ca pat bɛ jiöm ɛ dɔ̱diɛn bɛ jɛ ri̱i̱t. Ɛ ram mi nhɔk ji̱ tɛ̈ri. Ɛ ram mi poth nɛy ti lam kɛ jɛ. Ɛ ram mi lät gɔy kä nɛy ti nyiɛɛr kɛ jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thia̱k thia̱k ɛlɔ̱ŋ, latkɛ ni ɣöö nɛnɛ ɛ ram mi te rɛy ciɛŋ cuŋni kɛnɛ kɔ̱c lɔaac nhöökä kä jäl muɔlä kɛɛl kɛnɛ Kuoth min ca gɔ̱r kä Mikayi ciök 6 bɛth in 8diɛn. Bumɛ tet bɔ ɛn ɣöö nɛnɛ dee lɔc ran jiääk kä derɛ gaak kɛ ram mi ce̱tkɛ nɔ. Bumɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee lɔc ran jiääk kä derɛ gaak kɛ ram mi tekɛ jɛn ciaŋ ɛ nɛn kɔn ɔmɔ. Ram mi nhɔk ji̱ tɛ̈rɛ, ram mi kɔ̱c lɔcdɛ, ram mi cieŋ muɔlä kɛɛl kɛnɛ Kuoth. Thil ram mi dee mal gaak kɛ jɛ. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni la kɔn a tekɛ nyi̱r kɛ nɛy tin ci gɔɔydiɛn rɔ lɛ rep ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ dee nɛ te rɛy ɣɔ̱ɔ̱nä, dee nɛ kɛ lat jɔ̱ɔ̱r kiɛ dee nɛ gua̱a̱th nyuänädiɛn lɛ go̱r kɛ ɣöö dee nɛ wä cikɛ nɛy ti gɔw ɛlɔ̱ŋ kɛɛliw. Nɔmɔ go̱r kɔn ɣöö dee nɛ rɔ jek i̱ gɔw ni kɔn. Kɛ ɣöö dee nɛ lat ni ɛ min dee nɛ lat ni ɛ nɔmɔ. Ŋut dee kɔn guic ni ɣöö dee nɛ tekɛ nhök mi di̱i̱t i̱di min dee kɔn i̱ car. Jɛn dee kɔn rɔ thiec kɛ jɛ mɔ ɣöö dee kɔn tekɛ nhök mi di̱i̱t i̱di. Ɛ dee nɛ rɔ jek ci gɔw ni nɛy ti kɔ̱kiɛn ce̱t min ci Kuoth ɛ lat rɛy lo̱cni kɔn. Ci Ellen G. White ci nyimanan Ellen cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn kui̱ kɛnɛ mɛ ɣöö nɛy ti nhɔakɛ ɣɔw kɛnɛ nyinkɛ kä nhök Kuɔth. Ca ro̱diɛn ka̱m ɣɔw. Gua̱thni ti ŋuan la thil mat kɛ la yua̱ tuɔɔk. Mi ci raan mi ci nhök ɣɔaa mi cɛ rɔɔdɛ rep kɛnɛ nyinkɛ kä nhök ruaacni Kuɔth kɛnɛ min go̱r Kuoth. Lɔ do̱ la yiëë dɛɛkä la cua bëë rɛy naath lɔ do̱ bɛ ŋaŋ nɔam bɛ kɛ cu nööŋ bɛ kɛ gaŋ ti ŋuan bɛ kɛ cu nööŋ bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ cu jakä ciɛc rɛy ŋäthä. Mi ci dɛɛk mi ci tuɔɔk rɛy dulä rɛy nɛɛni Kuɔth bi nɛy ti ŋuan bikɛ ŋa̱th bi kɛn pɛl. La kɛn ŋa̱th la kɛn a pɛl ca kɔn kulɛ thiec dee gɔɔydɛ kulɛ pa̱a̱r kɛ ŋu. Mi ci ram bä kä kɔn rɔ ŋic kiɛ ci ram bä kä kɔn cɛ rɔ ŋiɛɛc kɛ ciaŋ locä piny. Kɛnɛ kua̱c min ci Yecu a ka̱m kɔn dee luaatdan tekɛ dääk mi ni̱ni̱. Kiɛ ci kɔn dee tekɛ dääk. Nɛmɛ ɛ jɛn go̱o̱r ruac Kuɔth ɣöö ŋi̱i̱cɛ kä kɔn. Yio̱k ni kɔn i̱ ɛn ɣöö te kɔn rɛy kua̱r ni Yecu rɛy ciɛŋä kuäärä mi kɛ kɔn diɛɛl thi̱n. Ɣöö bi kɔn cieŋ kɛ ciaŋ Yecu kɔn ŋi̱i̱c kɛ jɛ wi̱i̱ pa̱a̱m. Bi kɔn dhil jɛ kɛ la can rɛy yieekä. Ca mi ca rɛy yieekä cä rɔ bi dhil liak kɛ ciaŋ raar dɔ̱diɛn. Banɛ lɛt ɛ gɔaa kɛ ni tin tɛɛr kɛ kɔn ni la ji̱ tɛɛr an pa̱ny. Kɛ ɣöö bi kɔn pal kɛ kui̱diɛn. Kä bi kɔn rɔ̱dan mat rɛy pal kɛ kɛl. Banɛ tet kɔn kɛp rɛy pal kä pal ram kɛ kui̱ ram dɔ̱diɛn. Gua̱a̱th ɛ wä kɔn wä turum kɛ ko̱r kɛ jiɛɛk lɔ do̱ ca kɔn bi tiam. Ca kɔn bi tiam kä ca kɔn bi buath jurkɛ ɛ nɛy tin lo̱k ɛ cär kɔn. Canɛ jɛ ti̱i̱t ɛn ɣöö gua̱n jiäkni ɛ gua̱n tɛɛr mi a joc kɛ ɣöö ci Kritho joc ni wen. Ci Kritho jɛ ko̱r cɛ tiam wi̱i̱ jiaath in gɛɛr kä Luk cio̱k 10 bɛth 18 kɛnɛ ji̱ Kolothi cio̱k 2 bɛth 15. Ci thil mi dɔ̱ŋ mi dee kɔn lɛ dual kɛ jɛ kɛ ɣöö ca jɛ tiam ɛ Kuäär ni Yecu wi̱i̱ jiaath kɛ kui̱dan. Kui̱c ɛmɔ go̱r kɔn ɣöö bi kɔn tekɛ mat rɛy yieekä kä banɛ tekɛ nhök ala diɛɛl cieŋ kuäärä Kuɔth. Ti thil ŋa̱ŋ nɔm banɛ rɔ mat kɛɛl mɛn ci Puɔl cɛ kɔn cuŋ jɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum rɛy thukä rɛy mat kɛɛl ɛn bi kuäär kɛɛl kɔn. Palɛ nɛy luɔc liak kuäär nhial kɛn piny kɛ ɣöö ci nɛy bo̱o̱th kɛ ɣöö ci nɛy thiec. Bi te kɛɛl kɛ nɛy ku diaal guäthni diaal tin ba liɛŋ thi̱n kua̱r in kɛ ruaacniku kɛ bi yiëëdu kɔ tiɛɛr ɛ gɔaa kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.